voici environ 15 milliards d'années. Elle n'est que tressaillement, spasme de joie. Ni ronde, ni carrée, ni longue, ni courte, ni rouge, ni bleu, ni ceci, ni cela, ni tout, ni rien, ni foule, ni désert, ni arbuste, au cadran du désert. Elle, danseuse hors les murs, tourbillon de voile blanc, tourbillon écharpe de l'œil fuleur, écharpe de l'œil fuleur, d'Isadora d'un camp. L'espace et le temps, minuscule berceau, double spirale évanescente, drapée, saccadée, volupté en cascade. Salve de galaxies, 300 000 ans plus tard, donne naissance à d'innombrables univers, car elle est à la fois il et elle. La source instantanée, la cause des causes. Elle. Voici 4 milliards 500 millions d'années, alors que les geysers d'étoiles se répandent dans la nuit chaude. Une nuit épaisse et bien trop gonflé de promesses. Du frais d'astre commence à tracer un chemin préfigurant le lait de mammifères. 4 300 000 000 d'années plus tard. À ce moment, elle ne fait guère que se répandre magnifiquement, comme une bayadère de gaz et de poussière. Tout autour dansent des myriades de particules en série de lumière. Parmi toutes ces ménades, il en est une à rouge, à blanc, qui finit de tournoyer sur elle-même et refroidit jusqu'à pierre fendre. Une autre n'a de cesse d'attirer à elle voile et volute en fusion, de se polir à cette meule incandescente jusqu'à jaillir mille fois plus lumineuse que tout ce qui danse à
portée de son rayon sublime. L'astre mort est Jupiter, l'astre vivant, soleil. Sous le soleil qui s'ébroue de pluie en fusion, une planète grosse comme l'ongle de l'index se met à tourner très lentement en attendant la mer. Voici 4 milliards d'années, la planète attiédie établit le règne de la couleur. Des yeux se regardent, une bouche cerclée de feu laisse échapper une bulle de lune. Mais quels yeux, quelle bouche! Les yeux se regardent, une bouche cerclée de feu laisse échapper une bulle de lune. Mais quels yeux, quelle bouche! La déferlante de météorites, voici 1,3 milliard d'années. S'ouvrent de vastes étendues d'eau cernées de montagnes. Des gouffres aux lèvres douces, coquillages, arbres furtifs. Les yeux ne savent pas qu'ils voient et la bouche ignore le goût des mots. Voici 228 millions d'années, la planète vit sous le règne absolu des fougères. Nulle doléance, car la végétation verte et rousse exhale un parfum subtil entrelacé d'haleines suaves, de nageoires chatoyantes. Des sensations naissent et meurent, renaissent en vagues fluorescentes, sans conscience des saisons. Thank you.
Au-dessus des fougères s'établit le chêne vert. Quercus ilex, torsa des deux rêves. Quercus ilex, torsa des deux rêves. Le hêtre et le sapin Semper Firenze. Tous étendent leurs branches vers les courants solaires, puisant à la chaleur, aux larmes incandescentes. À l'ombre de leur chair naissent et meurent les formes les plus diverses. Carapaces, écailles, masses de plumes, de poils, dotées de griffes ou d'ongles. Inachevée, n'ayant pas la moindre idée de ce qu'elles font dans cet orage vert. Vie inachevée, n'ayant pas la moindre idée de ce qu'elles font dans cet orage vert. Aucune ne sait même qu'elle vient d'émerger du bleu qui respire. Voici 4 millions d'années quand la mer s'échoue déjà et que les formes les plus imposantes conquièrent la terre. Une terre prête à être pétrie par des mains fines sous les flux inconnus. Surgit en plusieurs endroits, simultanément, un être debout qui a redressé la nuque dans le sein de sa mère, de sorte que malgré son extrême faiblesse, il peut utiliser 2 membres pour marcher. 2 autres pour saisir et embrasser le monde. Ses yeux voient, ses narines sentent et sa bouche nourrie au lait de mamelle délivre des poèmes à la lune. Mais aucun de ces êtres déliés, bien que jouissant de fruits et d'eau en abondance et aimant se reposer dans des bras semblables aux siens, ne peut encore la nommer elle. De la faire entrer dans la cage de leur cerveau. Inventeur de dieux, de lois, ignorant que leur esprit même est elle. Que leur sang parcourt à chaque seconde la distance de la terre à la lune. Que leurs yeux sont des étoiles, leurs cheveux des forêts, leur chair or et aigues marines. La formule en frénésie sur leurs visages monts et plaines décalque la beauté. Gouffre et ornia
la cruauté. La cruauté. D'objets sans nom, dilapidant l'or du logos pour le commerce des logos. Il ne voit que Flora de Boni dans Primavera de Botticelli. Écluses s'ouvrent à leur bouche pour assécher les rivières de l'amour, en sorte que le plus proche soit le moins irrigué. Ils brisent l'atome, fracturent le génome, sans se rapprocher d'elle d'un iota. Plus ingénieux que leurs aïeux, épris du soleil qui réchauffe de la lune. Leur tête d'ogive place en orbite un grand filet de pêche à la nuit, à la haine. Les anneaux noirs du cœur se serrent. Voici 10 000 ans, 1 000 ans, 100 ans, 10 ans, 1 an, 1 jour, 1 instant. Le temps est un iceberg. Seule émerge la cime acérée du présent. Voici l'instant où, premier dans l'ordre des naissances mémorables du règne humain, et premier en clarté, l'un de ces êtres, refusant on ne sait pourquoi de jouir de la vie tout en déplorant la souffrance et la mort, pendant le bref temps qui lui est donné d'user de ce corps frêle et doux et cherchant ardemment cela, désespérément cela, la cause des causes, le sens subtil réfugié sous un arbre, peu importe, finit par entendre très distinctement, tu es elle, depuis toujours et à jamais. Elle, accomplissant un grand rêve, spasme d'or, extase de feu, de gaz et de poussière. Vie et mort, emplis multicolores sur la grande nuit cosmique. Drame et trame de tous les possibles. Maternité radieuse, accouchant d'elle-même et de ses particules en formule harmonieuse. Terre, mer, ciel, agate, perle de nacre, cornaline, or, argent et lapis lazuli. Tout entière, fabriquer de nouveaux êtres, de nouveaux mondes. Alors, tout infime qu'il soit, sous la voûte, l'être à son chaud tressaille.
geyser de joie, salve de galaxies dans sa poitrine. Ce bâillement de chat aux yeux vermeils, de chat tigré qui feule en étirant sa patte le plus loin, le plus longtemps possible. Ce chiffon d'or et de ciel, longue lumière fossile qui fait jaillir de la terre en dansant. Tout est né pour la nommer, la chanter de sa voix singulière, la relier point à point, visage adoré, sous la mantille de lumière. Tout est né pour la nommer, la chanter de sa voix singulière. La danser, la chanter, dans le clair, dans le noir. Elle, la merveille au peignoir enchanté. Ma mère a son miroir.